Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канашра паян ирех хӗрлӗ автан алхаснӑ. Нумай хутлӑ ҫуртран 100 ытла ҫынна эвакуациленӗ. Паянтан вӑя кӗрекен ҫӗнӗлӗхсем ҫӑмӑллӑх е чӑрмав кӳрӗҫ. Автомобильпе ҫӳреме ирӗк паракан хут илес текенсемшӗн йӗркесем улшӑнаҫҫӗ. Лана Пруссакова фристайлистка Америкӑран тӑван хулана таврӑнчӗ. Пушӑ алӑпа мар, унӑн пухмачӗнче кӗмӗл медаль хушӑнчӗ. Чӑваш Енре паян чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Ирхи 3 сехет ҫурӑра Канаш хулинчи Разин урамӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ. 5 хутлӑ ҫурт тӑрри хыпса илнӗ. Пушар 900 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче алхаснӑ. Ҫулӑма сӳнтерме Канаш хулинчен, Тӑвай, Комсомольски, Ҫӗрпӳ районӗсенчен 4 автоцистерна тата 3 автобусма килсе ҫитнӗ. 5 сехет тӗлне ҫулӑма парӑнтарнӑ. Ҫак ҫуртӑн, кил-ҫуртӑн тӑрри вӑл пӗлтӗр кӑна улӑштарнӑ пулнӑ. Кил-ҫуртӑн тӑрри вӑл тимӗртен пулнӑ. Тимӗре пирӗн йывӑҫ, обрешетка тетпӗр вырӑсла каласассӑн, йывӑҫ ҫине ҫапнӑ пулнӑ. Ҫак кил-ҫурт тӑрри вӑл паянхи куна илес пулсассӑн ирхине веҫех ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗп прокурорӗ Андрей Фомин пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар виҫҫӗмӗш подъездра тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш хутсенче оборудовани шахтинче пуҫланнӑ. Вентиляци тӑрӑх ҫилпе вӑл ҫурт тӑррине хӑпарнӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл электричествӑран тухнӑ. Ахӑртнех, провайдер кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Канаш хулине паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Вӑл лару-тӑрупа тата ҫынсене мӗнле пулӑшу кӳнипе кӑсӑкланчӗ. Шыв, канализаци, электричество, ӑшӑ, пушар ҫуртри мӗн пур тытӑма сиенлетнӗ. Халӗ пурӑнма май ҫук кунта, ҫавӑнпа та тӗп юсав тума тивӗ. Малтан 170 ҫынна эвакуациленӗ текен информаци сарӑлнӑ пулин те, каярахпа ҫуртра 98 ҫын пурӑннине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен вуннӑшӗ – ача. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсене малтан виҫҫӗмӗш шкулта вырнаҫтарнӑ пулнӑ, халӗ ҫурт ҫывӑхнерех общежитие куҫарнӑ. 48 ҫын тӑванӗсем патӗнче пурӑнма кӑмӑл тунӑ. 15-шӗ общежитире вӗсене вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Ыттисем вӑхӑтлӑха ӑҫта кун кунлассине палӑртман-ха. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ҫурт тӑррине тата коммуникацисене улӑштарма ҫеҫ 14 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Халӗ кашни хваттере кӗрсе тӑкаксене шутлӗҫ. Унсӑр пуҫне хула бюджетӗнчен кашни ҫынна пилӗкшер пин тенкӗ, анчах ҫемьене 10 пин тенкӗрен ытла мар укҫа-тенкӗ парса пулӑшӗҫ. Комсомольски салинче тасатакан хатӗрсене ҫӗнетеҫҫӗ. Паянхи куна проектпа смета хучӗсем хатӗр. Вӗсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Олег Николаева Каҫал тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревле пӗлтерчӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев «Тав» пӗрлешӳрен пуҫланчӗ. Предприяти пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми типӗтессипе ӗҫлет. Продукцине вара хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионсене те сутаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта кӑна 300 ытла тонна типӗтнӗ продукци туса илнӗ, 1000 тонна ытла чӗр тавар туяннӑ. Вӗсенчен 60 процентне Чӑваш Енри хуҫалӑхсенчен илнӗ. Предприятире 45 ҫын ӗҫлет. Паян куртӑмӑр ӗнтӗ, ҫӗрулмине типӗтеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ пӗрмай. Анчах та ҫакӑн пек ӗҫ туни те ҫӗрулми хаклӑхне самаях хӑпартать. Пирӗн ҫак енӗпе тата анлӑрах ӗҫлесе ҫакӑн пек производствӑран ҫӗнӗрен туса, тен, кӑна та аталантарса ҫак ӗҫе малалла тӑсмалла. Ҫавӑнпа ҫав тӗллевпе эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу енӗсем халех нумай пӑхса хунӑ. Кӑҫал та ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ ял хуҫалӑх продукцине таранах ӗҫлесе тӗрлӗ продукци тума 120 миллион таран ҫӗнӗрен хунӑ ӗнтӗ пулӑшусем тӑвас тесе. Ку чӑн малтанах ҫакӑн пек производствӑсене тунӑ чухне тӑкаксене саплаштарса пырасси. Республикӑра туса илнӗ продукцин пахалӑхӗ те пысӑк. Эппин, унпа Чӑваш Енре пурӑнакансене те тивӗҫтермелле, уйрӑмах шкул ачисене, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл шкулпа ҫыхӑннӑ. Ҫуртӑн тӑррине тунӑ чухне йӑнӑшсем янӑ. Ҫавна пула стенасем тӑрӑх шыв юхать. Вӗсем паян-ыран йӑтӑнса анма пултараҫҫӗ. Шкулти ачисем те, кунта ӗҫлекенсем те инкеке лекме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫитес 5 ҫул хушшинче пӗтӗм шкулсене ҫӗнӗрен модернизаци тума палӑртнӑ пулсассӑн та ҫак шкул килес ҫулхи программӑна кӗмелле паянхи планпа. Анчах та курӑнать ӗнтӗ, кӑҫал ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ хӑрушсӑрлӑх мероприятийӗсене ирттермелле, мӗншӗн тесессӗн, тен, стена тепӗр ҫулччен чӑтаймасан та пултарать. Олег Николаев паян Комсомольски районӗнче пӑхса тухнӑ ытти ыйтусем пирки ыран эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем ҫинчен. Тӑвайра каяш шывсене тасатакан тытӑм пулнӑ-ха, анчах та юрӑхсӑра тухса ӗҫлеме чарӑннӑ. Таса мар шывсем вырӑнти юхан шывсене юхса кунта пурӑнакансен сывлӑхне те, ҫут ҫанталӑка та шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Паянхи кун тӑвайсем каяш шывсене тасатса тирпейлекен тытӑма хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Каяш шӗвексене тирпейлекен малтанхи объекта 1982 ҫултах тунӑ пулнӑ. Тасатакан тытӑм тахҫанах кивелнӗ. 2020 ҫулта хыснаран укҫа уйӑрса панӑ май кунта хӗрӳ ӗҫе пуҫӑннӑ. Тасатакан тытӑма пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах та объекта хӑпартнӑ май чылай чӑрмав сиксе тухнӑ. Никӗс янӑ вӑхӑтра шыв хӑпарнӑ, проект хучӗсенче те йӑнӑшсем тупӑннӑ. Унсӑр пуҫне подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Ҫак очистной сооруженисем 2020 ҫулта строительство тӑвӑна пуҫларӗҫ. Кӑҫал ӗнтӗ строить туса пӗтересшӗн. Ҫак очистнойсене хута ярсан 500 кубометр кунне шыва тасатса кӑларса ярать ӗнтӗ. Ҫак вӑл Тӑвай тӑрӑхӗнчи пӗтӗм халӑхӑн тухакан шывӗсене тата предприяти шывӗсене тасатма пултаракан япала пулса тӑрать ӗнтӗ. Ҫак объекта хута ярсан юхса килекен шыв икӗ тапхӑрпа тасалса тухӗ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ӗҫсене пурнӑҫлама 50 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тӑкаксен калӑпӑшлӑ пайне республика бюджечӗ саплаштарать. Кашни регионта килсӗр чӗрчунсем валли ятарлӑ вырӑнсем пулмалла. Ҫак йӗрке кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗнӗ. Шупашкар депутачӗсем килсӗр йытӑсене тытмалли майсене тишкерчӗҫ. Шупашкарти килсӗр чӗрчунсене вӑхӑтлӑх тытмалли лапама 2016 ҫултах хута янӑ. Ҫак тапхӑрта кунта 2000 яхӑн килсӗр чӗрчун хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсене илсе килсенех ветеринарсем пӑхаҫҫӗ, кирлӗ прививкӑсем тӑваҫҫӗ. Унтан ҫемьесене вырнаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑтамран пӗр вӑхӑтра 500 чӗрчун пурӑнать. Ку вольерсенче вырнаҫтарма май пурринчен икӗ хут ытларах. Вӗсене пӑхмалли хатӗрӗсем те кирлӗ, апат-ҫимӗҫ те кирлӗ. Паян эпир, депутатсем, ҫак хатӗрсене кунта илсе килтӗмӗр. Енчен те сирӗн хӑвӑр валли ҫывӑх юлташ тупас тесен, эсир кунта килсе йытӑсемпе паллашма пултаратӑр. Килсӗр йытӑсене валли халӗ татах приютсем уҫасшӑн. Паян эпир ҫак ыйтусене те сӳтсе яврӑмӑр. Чӗрчунсене вӑхӑтлӑх тытмалли лаптӑк валли Лапсар ҫулӗ ҫинче вырӑн уйӑрнӑ. Халӗ проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. 500 йытӑпа 200 кушака вырнаҫтармалла унта. Саккунпа чӗрчунсене сипленӗ, стерилизациленӗ хыҫҫӑн малтанхи вырӑна кӑларса ямалла. Унта ветеринар пӳлӗмӗ те, ӑшӑ вольерсем те пулӗҫ. Хальлӗхе вара приютри ӗҫсенчен пысӑк пайне волонтерсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Приютри йытӑсем яланах сӑнчӑр ҫинче тӑраҫҫӗ. Эпир килсе вӗсемпе уҫӑлса ҫӳрерӗмӗр. Кун пек уҫӑлса ҫӳресен йытӑсемшӗн те усӑллӑ, эпир те вӗсемпе пӗрле ҫӳресе савӑнатпӑр. Паян кӑна мар, час-часах кунта килсе тӑма шут тытатпӑр. Депутатсем кунта пулнӑ май чӗрчун тытакансен яваплӑхне ӳстермеллине те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Паянтан автомобильпе ҫӳрес кӑмӑллисене экзаменсене тытнӑ чухне чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Водитель удостоверенине илекенсен малашне автодомра тертленмелле пулмӗ. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Шупашкарти ҫул ҫӳрев инспекцийӗнче кунсерен 70-шер ҫын теори пӗлӗвне тӗрӗслет. Вӗсене 20 ыйтӑва хуравлама пӗр сехет параҫҫӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку пӗрремӗш тӗрӗслев тапхӑрне килнисенчен 5-10 проценчӗ парӑнтараймасть. Малалла машинӑпа ҫӳреме пӗлнине, ҫав вӑхӑтрах правилӑсене пӑхӑннине автодромра тата ҫул ҫинче ҫирӗплетмелле пулнӑ. Малашне ку йӗрке улшӑнать. Малтан теори кӗрсе экзамен сдавать тунӑ хыҫҫӑн ҫынсем каяҫҫӗ хула тӑрӑх экзамен сдавать тума, вӗсене лайӑх сдавать тунӑ хыҫҫӑн уже права илме пултараҫҫӗ. Унчченхи пек закрытый площадка тетпӗр, унта экзамен пама кирлӗ пулмасть. Экзамен вӑхӑтӗнчи йӑнӑшсен йышне те ӳстернӗ. Руль умне ларсан телефонпа калаҫма юрамасть. Ремень ҫаклатмасан, автомобиль икӗ хутчен сӳнсе ларсан экзамен тытайман тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. 5 штраф баллӗ илсен водитель удостоверенине ҫав кун илесси пулмасть. Павел Ефремов иккӗмӗш хут ку экзамена парать. Тинех ӑна ӑнӑҫрӗ. Хула тӑрӑх ҫӳресе 4 штраф баллӗ пухрӗ пулсан та удостоверени илме май килӗ. Сӑмах май, вӗренекенсен 80 проценчӗ ҫеҫ пӗрремӗш хутӗнчех тӗрӗслевсене парӑнтарать. Ку республикӑри автошкулсем, вӗсен шучӗ 54 таран, хӑйсем патӗнче вӗренекенсене ҫителӗксӗр хатӗрленипе те ҫыхӑннӑ теҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем. Унччен пирӗн малтанхи регламентпа 3 маршрутчӗ. Автошкулсем водительсене тӗллевлӗ ҫав маршрутсенче хатӗрлетчӗҫ. Вӗсем кашни урамне, кашни поворотне пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ку регламентра ун пек япаласем ҫуккӑ. Экзаменатор, сотрудник ГАИ хӑй парать заданисем. Экзамен вӑхӑтӗнче курсант ҫумӗнче инспектор ларса пырать. Автоинструктор е общество сӑнавҫи хыҫалта ларса пыма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Чӗрепе юн чирӗсем анлӑ сарӑлнӑ май миокард инфаркчӗпе вилекенсем йышланнӑ. Асӑннӑ амак аслӑ ӳсӗмрисене те, ҫамрӑксене те аптратать. Чӑваш Енри кардиодиспансер тухтӑрӗсем ҫулталӑкра 3000 ытла операци тӑваҫҫӗ. Миокард инфаркчӗн сӑлтавӗ мӗнре-ши? Ӑна мӗнле палӑртмалла? Чире сирме пулать-и? Кун пирки кардиологсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Кӑкӑр кӑшкарӗнче тем хӗстерет, сывлӑш пӳлӗнет, ыратни алла е урана, мӑя куҫать. Ҫаксем пӗтӗмпех миокард инфаркчӗн сӑлтавӗсем. Асӑннӑ симптомсене туйсан пӗр тӑхтаса тӑмасӑр васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Чи хакли вӑл пӗр сехет хушши. Ылтӑн сехет тесе калаҫҫӗ ӑна медицинӑра. Пӗр сехет хушшинче чирлекене больницӑна илсе ҫитермелле. Чирлекен ҫынна чӗлхе айне пӗр таблетка нитроглицерин памалла, пӗр таблетка аспирин чӑмласа ямалла, уҫӑ сывлӑш кирлӗ пӳлӗмре. Владимир Молев икӗ хут инфаркт тӳссе ирттернӗ. Пӗрремӗш хут 2019 ҫулта ку чирпе тӗл пулнӑ вӑл. Нумаях пулмасть амак тепре ҫапса хуҫнӑ арҫынна. Реанимацинче вырттарчӗҫ малтан. Унта ӗнтӗ системӑсем лартрӗҫ, уколсем тунӑ веҫ, мӗн турӗҫ. Вара пӗр суткаран кунта вырӑн пулчӗ кунта илсе тухрӗҫ. Кунта системӑсем пока укол тӑваҫҫӗ. Чир сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Кунта ӑруран ӑрӑва куҫни те, юн пусӑмӗ пысӑкки те, холестерин шайӗ ӳсни, самӑрланни тата ытти те кӗрет. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем ҫамрӑкранах сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма, юн пусӑмне, глюкоза шайне сӑнаса тӑма, тӗрӗс апатланма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунисен паттӑрлӑхне асра тытса республикӑра вӗрентӳ учрежденийӗсенче уҫӑ уроксем, паттӑрлӑх сехечӗсем, куравсем тата ытти мероприятисем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти 158-мӗш ача садне ҫӳрекенсене вара мӑн асаннесемпе мӑн кукамайсен тӳсӗмлӗхне пирки хӑйӑр анимацийӗ урлӑ ӑнлантарса параҫҫӗ. Хӑйӑр анимацийӗ хӑйне евӗрлӗ те чуна тыткӑнлакан пулӑм. Пултарулӑха аталантарнипе танах ӑс-тӑна анлӑлатать ку ӑсталӑх. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 158-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакансем пӗчӗккисене хальхинче Сӑр тата Хусан чиккисене чавма хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес ӗҫе ача садӗнченех тытӑнмалла. Ачасене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккинче вӑй хунӑ халӑхӑн ӗҫ паттӑрлӑхӗпе паллаштартӑмӑр. Ҫак ӗҫ пирӗн шухӑшпа ачасен ӑс-тӑнӗнче упраса хӑварас тесе питӗ кирлӗ. Ачасем аслисем мӗн каланине тимлӗн итлерӗҫ. Унтан хӑйсем те хӑйӑртан тӗрлӗ эрешсем туса иртнӗ кун-ҫул историне куҫ умне кӑларчӗҫ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви вӗренекенсемпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлет. Паянхи куна уҫӑ уроксем ирттермелли меслет кӑтартӑвӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисенче ӗҫленӗ ҫынсен паттӑрлӑхне мӗнле ҫутатмаллине уҫса парать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ викторина, конкурс, сочинени, творчество конкурссем иртӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи мирлӗ халӑх паттӑрлӑхне асра хӑварас тӗллевпе мероприятисем тата йышлӑ пулӗҫ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра дистанци мелӗпе викторина иртмелле. Унсӑр пуҫне асӑннӑ темӑпа поэзи конкурсӗ пуласси те паллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев. Фристайл енӗпе тӗнче чемпионатӗнче кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн хӑйӗн тӑван хулине Шупашкара Лана Прусакова таврӑннӑ. Ӑмӑрту Америкӑри Аспен хулинче иртнӗ. Чӑваш спорт историйӗнче пӗрремӗш хут пирӗн спортсмен йӗлтӗр спорчӗн Пӗтӗм тӗнчери федерацийӗн наградине тивӗҫ пулчӗ. Лана Прусакова пӗлтернӗ тӑрӑх, медале пӗрремӗш хут алла тытсассӑн ҫак самант чӑнласах та унпа пулса иртнине ӗненме те йывӑр пулнине палӑртать. Тӗнче чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш хӑтланура Лана Прусакова дабл корк 1260 текен трюк туса кӑтартнӑ. Ҫак трюка вӗренме вӑл нумай вӑй хунӑ. Ӳкни те сахал мар пулнӑ. Апла пулин те Лана алӑ усман. Хӑйӗн умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ. Фристайл спортне хӗре унӑн хальхи тренерӗн Никита Васильевӑн ашшӗ Валерий Васильев илсе килнӗ пулнӑ. Халӗ те Шупашкарти «Вертикаль» йӗлтӗр центрӗнче тӗл пулма май тупаҫҫӗ вӗсем. Аса илтеретпӗр, Лана Прусакова 2022 ҫулта Пекинта иртекен хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнма тивӗҫлисен шутӗнче тӑрать. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.